Ilmend useggas amaynut 2024, Baf Events thegga-yawen-d yiwet n tmeɣra tameqqrant akked ifennanen tḥemmlem aṭas, gar-asen Sami, Kadim, Taco, Massi, Samir Saɛdawi. Tameɣra ad d-tili ass lḥedd 31 décembre 2023 ɣef 9 deg yiḍ di Espace Langevin, 5 bis avenue Paul Langevin, 95220 Herblay-sur-Seine. Tameɣra ad tt-id-icebbeḥ DJ Kader. Infoline 06 27 89 89 88, 06 95 47 75 71. Billetterie placeminute.com. Ilit di ttiɛad. Lehna, nefreḥ merra, mi ara d-nemlil.